Fi yn gweithio yma ym Menter Cwm Gwaith felly. Ni'n rhannu'n amser wedyn ni rhwng y caffi fan hyn a'r siop, a wedyn ni'n gwneud gwaith lan gyda'r menter wedyn ni lan star yn y swyddfeydd. Mae fy waith cymunedol iawn sydd yn neis achos ni'n cael cyfathrebu gyda pobl, ni'n cael cwrdd â pobl gwahanol, oedrannau gwahanol, ni'n gweithio gyda lot o blant, ni'n gweithio wedyn ni gyda'r henoed, so mae fe'n waith cymdeithasol a fi'n joio cymdeithasu. Roedd mam yn cadw siop lyfrau yn Llanrwst ac gathon ni'n blant yn magu yn y tŷ oedd yn sownd wrth y siop. Felly oedd Sion Corn bob amser yn dod drwy'r siop yn doedd, nid lawr y simna, ond dod drwy'r siop a llyfrau oedd yr anrhegion dolyg yn aml iawn. Felly mi oedd llyfrau yn bwysig i mi erioed. Dwi'n dal i gael pleser mawr yn darllen. Ac felly, o'n i'n weld o'n rhywbeth naturiol iawn. Oedd yn had yn awdur, mam yn gwerthu llyfrau, a dyna oedden nhw'n siarad yn aml iawn bod angen mwy o lyfrau yn Gymraeg. Felly, ar ôl mynd drwy gwrs coleg yn Aberystwyth, ddoes i nôl i Llanrwst dechrau gwasg Carreg Gwalch. Y bwriad o hyd ydy ceisio llenwi bylcha, creu llyfrau Cymraeg, difyr, fydd yn apelio at oedolion ag at blant. Fi yw'r fferyllydd, so fi'n helpu pobl gyda queries meddyginiaeth nhw a neud siŵr bod nhw'n cael y meddyginiaeth iawn o'r doctor a jyst yn helpu gyda iechyd pobl yn gyffredinol. Dod i adnabod pobl, dod i helpu nhw a dod i helpu nhw dros amser. Erbyn hyn, dwi'n gweithio i Mudiad Meithrin yn rhan amser ac yn cychwyn swydd yn mis Mai ac yn gweithio yn y cylchoedd gyda phlant a gyda'r staff mwyn safoni'r iaith.